Bazar khaina hinwi thangmani nogo phirogwi kiphilliya nukhungni hamjwk. Patimung Bongsibarini Pohor Debbarmani nukhungo. Yang bwsai Pohor Debbarma khai bihikno khatangjagwi sak hamya wngwi sakham nogo thanglaisu wngwi ma tongkha. Obo haino hinwi koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha, kiphil phailiya bihikni bwsai Pohor Debbarma. Nainaidi chini mangpli-o. Pohor Debbarma. Hwnkhe ani bwrwi ang bazaro thangmani ani bwrwi nogo malai phaiya. O bazar phaina nogo naiphaima nogo kwrwi bo Sutomora beraina thangmani, Sutomora thangmani iko bini Sutomora ai nogo bwkrang para thangmani bwkrang soro nogo kwrwi bo biyang nong nokhorwi thangkha. Hwnkhe bo Sutomora thangmani ani bwrwi biyang thangkha ano bo saya, nogo bo saya, keno phano saya kwrwi biyang ni nokhorwi thangkha para ni bo. Naitugwi naibisukha o para o. Buphuru ongkhormani aborok saijama? 25 tarik April mas ni. April mas ni 25 tarik ongkhormani. Hwnkhe tini porjonto maya kho. Rutugwi da naibikha no? Rutugwi naibikha. Thana rogo da thana thangkha? Thana o thangkha. Thana o thangkha. Hwnkhe thana o thangwi bo sakha, iko thana o simi abo khlai phaikha, tamo thana borok bo tal jat se maya kho. Maya kho hinwi sao. Tam rok khaka nwng, mane biyang rogo thangkha, naituk aswk ek mas moton norok naituk kha, hapheno maya, tam rok kwcharna muchung kho? Ang ani luku o ang naituk ani bwrwino, iko maya ba ani luku o jotono iko ani bwrwini no khosma hwnkhe sabaidi, saima hwnkhe luku rok hambainai, ani bwrwino khosma hwnkhe. Chwrai rok to da tong nini? Ang chwrai tongo mangnwi. Mangnwi? Nini hikni mung khe tamo? Konika Debbarma. Bini kami khe? Sutomora. Nini khe? Ani para Joymongol para, Bongsibari Gasoba. Oro nwng nini, mane nini do hamjwk phaikha ta bo na? Hamjwk phaikha. Ayang rok khe sada sakha kok rok bwkra bari? Ani bwkra bwkhajwk kwrwi. Hwnkhe ani baiji song tongo, baiji song bo kwrwi, bong bo nok nokhorwi thangmani saimanya. Borok bo saimanya hinwi sao. Borok bo thangmani saimanya. Aboni bagwi nwng lukurokno kisa saijak nangkha na? Lukurokno sajabai ani bwrwi khosma hwnkhe ano ani phone number o contact khlaidi. Ani lukurok ano kisa chubajabaidi. Amtwi rok na? Amtwi rok khe ani bwrwino nukha hwnkhe. Ani bwrwini bumung kha Konika Debbarma. Nini chwrai hwnkhe khoroknwi ta na? Khoroknwi. Khoroknwi na? Do, thik ase.